Birchandra Manu Amchayo Bike Day Truck Dadak Shidak Thutaijagwi Bai Shak Duku Mankha Khorognoi Koktomani Bisingti Saimankha Tini Charshala Mon Pathor Wo Hatini Shal Tini Haini Bagai Hati Khlainani Bagai Phailajak Gobangma Borokrok Hati Payoi Nogok Kifli Tongma Jora Birchandra Manu Amchai Bilonia Shantir Bazarni Thanglaiso Khlaima Lamao TR08G5199 number ni Bike Day SS11DC 6485 number ni truck malkhung dadak sidak thutaiei lahar patimung patikha tei lahar patimungo sakdukhu mankha bike o kaja khorognoi koktomani bisingtiteibo saimankha bike doi phaima bagino o lahar patimung patika hnai sakdukhu manai rogi mung wngkha Falgun Murasing tei Biswajit Murasing borokni kami wngkha Photishori Murasing parabo ulo Shantir Bazar Horbathonai birindiarok phaiei sakdukhu manai rokno sakhamnogo tlangai thanglaikhya Birchandra Manuni simi bilonia thanglaiso khlaima lamao traffic ni shepshap kreni bagino obahaike lahar patimung patiwi tongo salbro aboni agulo koktuma manai patima thayo 5 paikha monpator phari thanani police Khoroksa borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kerengai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanai ni omorungna nangano noichi ni simi chengai breichi jora tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanai ni bisingo chela eba borei jesa borok phano chubai mano.